Dans l'ombre étouffante d'un hangar militaire abandonné aux abords de Barcelone, Clémence de Montfort signa d'une main tremblante le contrat qui allait la lier à une étrangère. Le stylo glissa sur le papier jauni, laissant une traînée d'encre noire comme une cicatrice fraîche, tandis que le vent salé de la Méditerranée s'infiltrait par les fissures du béton, portant avec lui l'odeur âcre de la trahison naissante. « C'est fait », murmura-t-elle pour elle-même, les lèvres sèches, mais son cœur hurlait déjà le nom d'une liberté qu'elle venait de vendre au diable. Clémence n'avait jamais imaginé que sa vie, forgée dans les paillettes d'Hollywood et les châteaux de la Côte d'Azur, la mènerait jusqu'à cette côte espagnole rugueuse, où les vagues de la Costa Brava se brisaient comme des promesses brisées. À 28 ans, elle était l'héritière incontestée de l'Empire Montfort, un conglomérat de studios cinématographiques qui avait illuminé les écrans du monde entier. Mais l'héritage paternel, ce fardeau doré, exigeait un prix exorbitant, un mariage. Pas d'amour, non, un mariage d'affaires, une façade légale pour consolider les parts familiales avant que les vautours fiscaux ne fondent sur la fortune. Son père, ce fantôme impitoyable mort trop tôt, avait rédigé les clauses dans son testament avec la précision d'un scénariste hollywoodien, union avant 30 ans, où tout s'effondre. Elle avait fui Los Angeles pour l'Espagne, cherchant dans l'anonymat des ruelles pavées de Barcelone un répit à la pression. Mais le destin, ce farceur cruel, l'avait jetée dans les bras d'Amandine Ruiz, une instructrice militaire de 30 ans, forgée par les sables du désert saharien et les entraînements impitoyables de l'armée espagnole. Amandine était tout ce que Clémence n'était pas, terrax en drafter, musclée, avec des cheveux courts comme un défi au monde, et des yeux bleus qui perçaient les âmes comme des balles de précision. Elle s'était rencontrée par hasard ou par calcul, qui sait? Lors d'une randonnée solitaire dans les collines de Montserrat. Clémence, essoufflée par l'ascension, avait trébuché sur une racine. Amandine, en tenue de camouflage, l'avait rattrapée d'un geste ferme, son corps solide comme un rempart contre le vide. « Vous n'êtes pas faite pour ces sentiers », avait dit Amandine avec un accent catalan roulant comme les vagues, un sourire en coin qui désarmait plus sûrement qu'une arme. Clémence, piquée au vif, avait riposté par une invitation à dîner, un test pour jauger cette femme qui osait la défier. Le dîner s'était étiré en nuit, en confidences volées sous les étoiles de la Sagrada Familia, où Gaudí avait sculpté des rêves tordus comme leur propre désir naissant. Amandine parlait peu de son passé, une enfance dans les bidonvilles de Badalona, un frère perdu au front, une carrière militaire qui l'avait endurcie comme l'acier. Clémence, elle, déversait son âme, les plateaux de tournage où elle avait grandi comme une ombre, les amours éphémères avec des actrices qui sentaient le mensonge, et ce vide béant laissé par un père qui l'avait aimé à travers des clauses notariées. Le contrat avait émergé comme une évidence perverse. Amandine avait besoin d'argent, un investissement pour ouvrir une académie d'entraînement pour femmes en situation précaire, un rêve ancré dans les cicatrices de son propre exil. Clémence offrait la somme, en échange d'un nom sur un papier, d'une présence aux yeux du monde. C'est un marché, pas une prison, avait insisté Amandine, ses doigts effleurant ceux de Clémence lors de la signature, un contact qui brûlait plus que n'importe quel serment. Mais Clémence savait, au fond d'elle, que c'était plus. Bien plus. Les jours suivants furent un tourbillon de formalités. Elles s'installèrent dans une villa modeste sur les hauteurs de Gracia, un quartier bohème où les balcons débordaient de géraniums rouges comme des cœurs en feu. Clémence, habituée au loft climatisé de Beverly Hills, se surprit à aimer la simplicité, les marchés où Amandine marchandait des tomates heirloom, les soirées où elle buvait du cava sous les guirlandes de lumière, parlant de tout et de rien. Amandine lui apprenait à tirer à l'arc dans le jardin, ses mains guidant les siennes avec une tendresse voilée. « Vise le centre, pas l'apparence », murmurait-elle, son souffle chaud contre l'oreille de Clémence. Et Clémence, pour la première fois, se sentait vue non comme l'héritière, mais comme une femme. Pourtant, les ombres planaient. Les appels de Los Angeles affluaient, son oncle, ce serpent en costume 3 pièces, pressait pour la cérémonie. « Fais-le vite, ma nièce, ou les actionnaires te dévoreront vive. » Clémence raccrochait, le cœur serré, et se réfugiait dans les bras d'Amandine, qui ne posait pas de questions. Leur première nuit fut un feu d'artifice, sous la lune pleine qui baignait la terrasse, leurs corps se découvrirent avec une urgence désespérée. Amandine, si forte en public, se révéla vulnérable, ses cicatrices souvenirs d'une embuscade au Mali tracées comme des cartes au trésor sur sa peau. Clémence les embrassa une à une, murmurant des promesses qu'elle n'était pas sûre de tenir.
Je ne suis pas faite pour les chaînes, avoua Amandine plus tard, allongée nue contre elle, le sel de la sueur mêlé à celui de la mer. Mais pour toi. Peut-être. Le mariage civil eut lieu dans une mairie anonyme de l'Exemple, entourée de modernisme catalan qui semblait moquer leur union factice. Clémence portait une robe ivoire simple, Amandine un tailleur pantalon kaki qui soulignait sa silhouette athlétique. Pas de fleurs, pas de témoins, juste un officier blasé et un anneau en or blanc, froid comme un mensonge. À la sortie, sous un déluge soudain qui transforma les rues en rivières, elles s'embrassèrent pour la première fois en public, un baiser volé qui attira les regards curieux des passants. Surprise, hein, rit Amandine, essuyant l'eau de pluie du visage de Clémence. Mais Clémence, sentant le poids de l'anneau, sut que la vraie surprise n'était pas encore arrivée. Les semaines s'écoulèrent en une lune de miel forcée. Elle voyageait le long de la côte, Cadaqués, avec ses maisons blanches blotties contre les falaises, où elle nageait nue dans des criques secrètes, Figueres, où le théâtre-musée de Dal les inspira à des jeux surréalistes, Amandine posant comme une muse guerrière pour les croquis hâtifs de Clémence. L'amour grandissait, insidieux, transformant le contrat en serment. Clémence écrivit des lettres à sa mère, restée en France, des missives parfumées à la lavande qui confiaient son secret. J'ai trouvé une âme qui me reflète, maman, dans ce pays de passion enflammée. Amandine, elle, sculptait des moments volés, un pique-nique au sommet de Tibidabo, où elle offrit à Clémence un collier de perles noires, ramassé sur une plage isolée. Pour te rappeler que sous la surface, il y a des trésors cachés. Mais le conflit couvait. Un soir, alors qu'elle dînait dans un petit restaurant de la Rambla, un appel anonyme brisa l'idylle. La voix rauque, teintée d'un accent américain, crachait des accusations. « Tu crois que ton petit soldat est clean ?» Demande-lui pour le lieutenant Moreau. Clémence raccrocha, le sang glacé, mais le doute s'était insinué comme le brouillard côtier. Qui était vraiment Amandine? Et pourquoi, dans ses yeux, y avait-il parfois cette ombre, ce regard fuyant vers l'horizon, comme si elle portait un secret plus lourd que leur union? Le doute s'épaissit comme la paella mijotant sur le feu lent d'une taverne cachée dans le baril gothique. Clémence, feignant l'insouciance, posa la question lors d'une promenade nocturne le long des quais du port olympique, où les yachts des riches se balançaient comme des berceaux de luxure. « Qui est le lieutenant Moreau ?» demanda-t-elle, sa voix un fil tendu entre curiosité et peur. Amandine s'arrêta net, son profil ciselé par les lumières des phares se durcissant comme du marbre. « Un fantôme du passé », répondit-elle enfin, les mots lourds de non-dit. « Une mission qui a mal tourné, en Afrique. Des choix que je regrette. » Mais Clémence pressa, ses ongles s'enfonçant dans la paume de sa main. « Et moi? Suis-je un autre choix regrettable ?» Amandine la prit dans ses bras-là, sous le regard indifférent des marins, et murmura contre ses lèvres. « Toi, tu es la surprise que je n'attendais pas. » Leur baiser fut un rempart contre le mensonge, mais Clémence, cette nuit-là, fouilla en secret le téléphone d'Amandine. Les messages cryptés, les coordonnées bancaires suspectes, et un nom récurrent, Moreau. Son cœur se serra, étaient ceux de la jalousie, ou le pressentiment d'une trahison plus profonde? Elle se rappela les contes de sa grand-mère provençale, ces histoires de passion fatale où l'amour français, si raffiné, se heurtait à la rudesse latine, et se demanda si leur union n'était pas un de ces drames. Les jours suivants, elles fuirent vers l'intérieur des terres, vers les vignobles de Penday, où le sol rouge s'en promettait des vins corsés comme leurs émotions. Dans une bodega centenaire, entourée de tonneaux qui exhalaient des arômes de chêne et de vanille, Amandine se livra enfin. Assise sur un tapis de paille, une bouteille de Xarello entre elles, elle raconta, le lieutenant Moreau, son amante d'entraînement, tuée lors d'une opération ratée au Sahel. J'étais responsable, Clémence. J'ai donné l'ordre qu'il a envoyé en première ligne. Depuis, je fuis les attaches, parce que l'amour, pour moi, c'est une cible dans le dos. Les larmes d'Amandine, rares comme la pluie en été catalan, tracèrent des sillons sur ses joues. Clémence l'embrassa, goûtant le sel du chagrin, et promit, nous réécrirons l'histoire. Ensemble. Mais le passé, ce traître insidieux, refit surface sous la forme d'un colis anonyme arrivé à la villa. À l'intérieur, une lettre jaunie et une photo, Amandine, plus jeune, enlacée avec Moreau sous un palmier saharien, leurs uniformes tachés de poussière. Au dos, une inscription d'une écriture rageuse, elle t'utilise, héritière.
Pour laver son âme souillée. Clémence sentit le monde basculer, était-ce un chantage, ou une vérité nue? Elle confronta Amandine au lever du soleil, sur la terrasse où elles avaient partagé leur premier serment. Dis-moi que ce n'est pas vrai. Que notre mariage n'est pas une pénitence. Amandine, pâle comme un spectre, avoua une partie. L'argent de Clémence servirait non seulement à son académie, mais à indemniser la famille de Moreau, un geste pour apaiser ses cauchemars. Je t'aime, Clémence. Vraiment. Mais j'ai besoin de cette rédemption. Le choc fut un ouragan. Clémence, blessée dans sa fierté d'héritière habituée à tout acheter sauf les cœurs, s'enfuit vers Madrid, la capitale fiévreuse où les passions bouillonnent comme le chocolat chaud des Chureria. Seule dans un hôtel du quartier des Lettres, elle noya son chagrin dans des verres de Rioja, revoyant les scènes en boucle, le rire d'Amandine lors de leur danse flamenco improvisée, la façon dont ses doigts traçaient des constellations sur sa peau. Était-ce de l'amour, ou une illusion cinématographique, un script écrit par des mains invisibles? Son oncle appela, sentant la faille, « Reviens, ma chère. Annule ce cirque espagnol. J'ai trouvé un parti convenable, un producteur new-yorkais. » Clémence raccrocha, mais le poison s'infiltra, et si Amandine n'était qu'un pion dans un jeu plus vaste? Amandine, de son côté, erra dans les rues de Barcelone comme une âme en peine, son uniforme civil froissé par l'insomnie. Elle contacta ses anciens camarades, traquant l'origine de la lettre, un frère de Moreau, assoiffé de vengeance, qui avait flairé l'argent. Mais plus que la menace, c'était la perte de Clémence qui l'arrangeait. Elle se rappelait leur première danse, lors d'une fête de quartier à Gracia, où les guitares gitanes avaient tissé un sortilège. Clémence, si gracieuse dans sa robe fleurie, avait suivi maladroitement ses pas, riant de ses faux mouvements. « Tu me fais tourner la tête », avait-elle soufflé. Amandine, pour la première fois depuis Moreau, avait senti son cœur s'ouvrir, comme une grenade mûre sous le soleil méditerranéen. Leurs retrouvailles furent un drame shakespearien. Clémence, revenue incognito à Barcelone, croisa Amandine par hasard dans le parc de la Ciutadella, où les pans déployaient leur queue comme des éventails de reproches. « Pars », supplia Clémence, les yeux rougis par les nuits blanches. « Tu m'as trahi avec tes secrets. » Amandine, refusant de lâcher prise, la traîna jusqu'à un banc ombragé. « La trahison, c'est de ne pas te dire la vérité dès le début. Mais l'amour. L'amour est une bataille qu'on gagne à deux. » Elles pleurèrent ensemble, leurs mains enlacées comme des racines entremêlées, et dans ce pardon fragile, naquit une intimité plus profonde. Cette nuit-là, dans la villa redevenue refuge, leurs corps se réconcilièrent avec une ferveur presque sacrée, Amandine murmurant des poèmes de Lorca contre la peau de Clémence, « Verde que te quiero verde ». Pourtant, le conflit s'amplifia. L'oncle de Clémence, flairant l'affaire, envoya un détective privé qui déterra les détails, le passé militaire d'Amandine, taché d'une enquête pour négligence sur la mort de Moreau. Les tabloïds d'Hollywood s'emparèrent du scandale, titrant « Héritière en péril, mariage avec une soldate suspecte ». Clémence, piégée entre deux mondes, dut choisir, l'empire familial, ou cet amour naissant, imprégné de sel et de regrets. Amandine, sentant la tempête, proposa la rupture, « Libère-toi, mis à mort. Je ne suis pas faite pour tes étoiles. » Mais Clémence, dans un geste de défi, refusa. « Non. Nous combattrons ensemble. » Leur alliance se forgea dans l'adversité. Elles engagèrent un avocat madrilène, une femme au regard d'acier nommée Isabelle, qui disséqua les clauses du testament. Pendant ce temps, leur romance s'épanouit en touches subtiles, des escapades à Tolède, où les synagogues mudéjares rappelaient que l'amour pouvait transcender les fêtes, des dîners aux chandelles dans des caves à vin de la Rioja, où Amandine apprenait à Clémence les secrets des vendanges. Clémence, à son tour, initia Amandine au cinéma, des projections privées de Truffaut, où les héroïnes françaises, si libres dans leur mélancolie, inspiraient leurs propres confessions. « Tu es ma nouvelle vague », chuchotait Clémence, ses doigts dans les cheveux courts d'Amandine. Mais la trahison culmina lors d'une réception mondaine à l'hôtel Ritz de Madrid. L'oncle de Clémence, sourire carnassier aux lèvres, glissa à l'oreille d'Amandine un chèque, « Partez, et emportez vos démons avec vous. » Amandine, tentée une fraction de seconde pour protéger Clémence du scandale, déchira le papier sous les yeux ébahis de l'assemblée. « Jamais », siffla-t-elle.
Elle vaut plus que votre or souillé. Clémence, entendant l'échange, sentit son monde s'effondrer puis se reconstruire. La femme qu'elle aimait avait choisi l'honneur sur la facilité. Le scandale éclata comme une tempête sur la Sierra Nevada, balayant les cimes enneigées de leur quiétude factice. Les journaux People, ces vautours affamés, déversèrent leur venin, photos volées d'elles deux enlacées sur une plage d'Andalousie, titres hurlant sur un « mariage lesbien explosif, héritage en jeu ». Clémence, habituée au spotlight, se sentit pour la première fois exposée, nue sous les flashs comme une actrice ratée sur un plateau maudit. Amandine, stoïque, organisa une conférence de presse dans un café modeste de Malazana, quartier rebelle de Madrid. « Notre union est réelle », déclara-t-elle face au micro tendu comme des baïonnettes. Pas un contrat, mais un engagement du cœur. Clémence, à ses côtés, serra sa main, sentant la force de cette femme qui transformait la peur en bouclier. Le haut fait arriva lors d'une audience au tribunal de Barcelone, où l'oncle contesta le mariage comme frauduleux. La salle, aux lambris sombres imprégnés d'histoire espagnole écho des procès de l'Inquisition, devint le théâtre de leur drame personnel. Clémence témoigna la première, sa voix chevrotante trahissant la vulnérabilité sous sa robe Chanel impeccable. « Ce n'est pas pour l'argent que je l'ai épousée, mais pour l'âme qu'elle a éveillée en moi. » Les juges, deux hommes austères et une femme aux yeux perçants, notèrent chaque mot. Puis vint le tour d'Amandine, qui se leva comme un soldat au rapport, son tailleur kaki contrastant avec les toges noires. Elle raconta tout, la mission fatale, la culpabilité, la rencontre fortuite avec Clémence qui avait rallumé une flamme éteinte. « L'amour n'est pas une affaire, votre honneur. C'est une reddition. Et je me rends à elle, corps et âme. » La salle retint son souffle quand l'avocat de l'oncle produisit des preuves, enregistrements falsifiés suggérant qu'Amandine avait manipulé Clémence pour l'argent de l'Académie. Un mensonge éhonté, ourdi par le frère de Moreau, qui avait vendu son silence au plus offrant. Clémence sentit la trahison la frapper comme un coup de poignard non d'Amandine, mais de sa propre chair. Elle se leva, les larmes aux yeux, et hurla « Assez ! Vous vendez notre douleur pour des titres de une !» Le chaos s'ensuivit, flash, cris, et Amandine qui la protégea de son corps, les guidant hors de la mêlée comme lors d'une extraction militaire. Elles se réfugièrent dans les montagnes de la Catalogne, un chalet isolé près de la frontière française, où l'air pur des Pyrénées lavait les souillures du monde. Là, loin des caméras, leur amour se fit introspectif, presque spirituel. Clémence, qui avait toujours fui l'intimité profonde, se surprit à composer des poèmes en français, inspirés par les brumes matinales. Ton regard, bleu comme la mer de Cantabrie, noie mes doutes dans son infini. Amandine, pragmatique, construisit un autel de pierre pour Moreau, y déposant une lettre de pardon écrite à 4 mains. Pour guérir, il faut honorer les morts, dit-elle, ses doigts entrelacés à ceux de Clémence. Et vivre pour les vivants. Leur rédemption passa par un voyage initiatique, un pèlerinage sur le Camino de Santiago, ce chemin de coquille Saint-Jacques qui serpente à travers la Galice comme une veine spirituelle de l'Espagne. Elles marchèrent côte à côte, sac léger sur l'épaule, les ampoules aux pieds comme des médailles de persévérance. Les soirs, dans des auberges de pèlerins, elles partageaient des histoires autour de feux de camp. Clémence évoquait les festivals de Cannes, où les stars brillaient comme des comètes éphémères. Amandine, les nuits sous les étoiles du désert, où le silence parlait plus fort que les ordres. Une nuit, sous un ciel galactique près de Finistère, où la terre touche l'océan Atlantique, elles firent l'amour sur le sable froid, leur corps fusionnant avec les vagues, un rituel païen qui scella leur pacte. Pour toujours, murmura Clémence, sa tête sur le cœur battant d'Amandine. Contre vent et marée. De retour à Barcelone, le verdict tomba, le mariage validé, l'oncle éjecté du conseil d'administration, ses manigances exposées au grand jour. Mais la victoire fut amère, le frère de Moreau surgit, un homme brisé aux yeux fous, confrontant Amandine dans un parc ombragé. « Tu as tué ma sœur, hurla-t-il, un couteau à la main non pour blesser, mais pour trancher les liens du passé. » Amandine, désarmée, ne bougea pas, je sais. Et je paie chaque jour. Mais prends cet argent, pour elle, pas pour moi. Clémence, surgissant de l'ombre, s'interposa, sa voix un pont de compassion, la vengeance ne ramène pas les morts. Laissez-nous construire quelque chose de beau, en son nom. L'homme, vaincu par leur humanité, s'effondra en sanglots,
et dans ce moment de grâce, la famille Ruiz s'ouvrit, une réconciliation fragile, où Amandine offrit non de l'or, mais du temps, aidant à fonder une fondation pour les veuves de soldats. Leur amour, ainsi baptisé par le feu, s'approfondit en nuances romantiques. Clémence, inspirée, écrivit un scénario, une histoire d'amour lesbien en Espagne, un film qui mêlait drame militaire et passion interdite, dédié à Amandine. « Tu seras ma muse, ma guerrière », dit-elle lors d'une avant-première privée sur la plage de la Barceloneta, où les vagues applaudissaient. Amandine, rougissante sous son hâle, répondit par un baiser salé, « Et toi, mon étoile filante qui s'est posée pour de bon ?» Pourtant, les ombres persistaient. Clémence dut affronter sa propre trahison intérieure, l'appel du glamour hollywoodien, ses invitations à des galas où les ex-amantes la regardaient avec envie. Lors d'un voyage à Paris, pour signer des contrats, elle flirta innocemment avec une réalisatrice, un baiser volé sous la tour Eiffel qui la hanta comme un fantôme. De retour, elle confessa tout à Amandine, craignant la faim. « Je suis faible », admit-elle, les genoux à terre dans leur chambre aux rideaux de lin. « Pardonne-moi. » Amandine, au lieu de la colère, rit doucement, un rire catalan chaud comme un feu de cheminée. L'amour n'est pas une prison, Clémence. C'est un choix quotidien. Et je te choisis, encore et encore. Elle scellèrent cela par un rituel personnel, un tatouage partagé, une encre marine entrelacée d'une étoile, gravée dans un atelier discret de l'aile Raval. La douleur de l'aiguille fut un rappel, l'amour vrai saigne, mais guérit. Ensemble, elles lancèrent l'Académie d'Amandine, un havre pour femmes battues ou en reconversion, où Clémence enseignait des ateliers de scénario, transformant les traumas en récits libérateurs. Les rires des élèves, ces échos de résilience, remplissaient la villa autrefois silencieuse. Le climax survint lors de la première du film de Clémence, au festival de San Sébastien, où la mer cantabrique rugissait comme un cœur approbateur. La salle comble, emplie de critiques snobs et de stars en prêtres, retint son souffle devant les images, Amandine, jouant son propre rôle d'instructrice en thé, face à Clémence en héritière tourmentée, leur baiser final sous un orage espagnol projeté en scope. Les applaudissements tonnèrent, mais pour elle, le vrai drame se jouait en coulisses. L'oncle, exclu mais vengeur, avait fuité des rumeurs, un ancien amant d'Amandine, un officier français, clamant que leur union n'était qu'une façade pour un chantage international. La presse s'emballa, transformant leur triomphe en cirque. Clémence, sur scène pour le discours, sentit les larmes monter. « Ce film n'est pas une fiction », déclara-t-elle, sa voix brisée par l'émotion, micro en main comme une arme. « C'est notre vérité, un amour forgé dans le feu de la trahison, tempéré par le pardon. Amandine n'est pas mon contrat, elle est mon salut. » La salle se leva en ovation, mais Amandine, dans l'ombre, affrontait l'officier, un homme aux épaules larges, aux yeux verts comme ceux de Clémence, qui murmurait « Reviens-moi, Ruiz. Elle te détruira. » Amandine, le cœur déchiré, le repoussa, « Tu es le passé. Elle est mon futur. » La confrontation finale eut lieu au bord des falaises de Biarritz, juste de l'autre côté de la frontière française, où les vagues atlantiques se fracassaient avec une fureur biblique. Clémence et Amandine, poursuivies par les paparazzis, s'enfuirent là, dans une maison de famille provençale prêtée par la mère de Clémence. L'officier les y rejoignit, un pistolet chargé de regrets à la ceinture non pour tuer, mais pour forcer une confession. « Elle m'a abandonné après Moreau », crachata-t-il à Clémence. « Utilisé, comme toi. » Amandine, face à lui, avoua le reste, une brève liaison post-trauma, un pansement sur une plaie ouverte. « Mais c'était avant toi, Clémence. Avant que tu ne me rendes entière. » Le vent hurlait, les embruns fouettant leur visage comme des larmes divines. Clémence, au bord du gouffre émotionnel, choisit, elle prit la main d'Amandine, ignorant l'homme qui s'effondrait à genoux. « La trahison n'est pas dans le passé, » dit-elle doucement, mais dans le refus de l'avenir. « Va-t'en, et guéris comme nous l'avons fait. » L'officier, brisé, partit sous la pluie battante, laissant derrière lui un silence chargé de possibilités. Elles restèrent là, enlacées, le soleil perçant les nuages comme une bénédiction. Le dénouement fut humain, teinté de cette mélancolie française qui préfère les fins ouvertes aux happy ends hollywoodiens. Clémence hérita pleinement, mais transforma l'Empire, des films engagés sur les amours marginales,
des productions coproduites avec l'Espagne pour célébrer les ponts culturels. Amandine ouvrit son académie, un bastion de force féminine où les cicatrices deviennent armure. Leur mariage, désormais public et fier, devint symbole, des couvertures de magazines parisiens les saluant comme « les amantes de la Costa », un duo qui avait défié les conventions avec grâce et rage. Des années plus tard, assises sur la terrasse de leur villa rénovée à Barcelone, vieille de quelques rides mais jeune d'esprit, elles regardaient le soleil se coucher sur la mer Clémence, un verre de cava à la main, taquina, surprise, hein? Qui aurait cru qu'un contrat signerait notre éternité? Amandine, ses cheveux grisonnants courent toujours, rit, tirant Clémence contre elle. La plus belle des batailles, mi vida. Et nous l'avons gagnée. Dans ce crépuscule, où l'horizon français et espagnol se fondaient en un seul azur, leur amour cassé achetine, émotionnel, romantique, profondément humain s'offrait comme un vin millésimé, complexe, persistant, immortel.